Lero panyanso voice box mkulu wina akulankhula kunena kuti ngatinso pali kagulu kena ka anthu amene akusokoneza ndale zathu kuno ku Malawi ndiye ndi anzathu omenyera maufulu amene nthawi zambiri chilungamo amachidziwa koma amasankha dala kukhala chete osanena chilungamo kumangonena zinthu zimene iwo akuona kuti ziwapindulira pa moyo wawo. Ndikhale limodzi pano panyanso voice box kuti timvere mkulu ameneyu kuti akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Zikomo kwambiri members nonse a chipani cha United Democratic Front UDF ya pazikuoneka kuti president athu ayankhapo pa nkhani imene ya za meki za bungwe la meki limeneli ayankhapo, ndiye kuti akutipempha ife masapota kuti tikhale anthu odekha ndi osunga mwambo ndi osunga bata ndiye kuti wina aliyense amasatira zomwe akunena mtsogoleri wanu, ndiye kuti ifenso masapota tiyenera kukhala abata ndi mtendere poyang'ana zomwe akufuna zomwe apempha kuti UDF ayipempha meki kunena kuti iunike pa madando omwe anthu akupereka zipani zomwe zikupereka kuti masankho azakhale okomera wina aliyense. Cholinga chakuti zimenezi zimatanthauza kunena kuti UDF ikazawina anzathu ena azavomereze, DPP ikazawina anzathu ena azavomereze, MCP ikazawina anzathu ena azavomereze. Cholinga chakuti mdziko munomo muzakhale bata ndi mtendere, osati zisango kuwina munthu wina ena osavomereza basi ife ndiye tipanga zipolowe ife ndiye tipanga mwakuti zimezo sizifunika zizaoneke. Atsogoleri ngati amenewa ndi amene amafunika mdziko, akanakhala kuti achina muthalika ajanso akuyankhula mawu ngati omwewa modekha mofasa, ndiye kuti masapota sakanakhala amkwiyo. Chimodzimodzinso MCP bwezi ikumayankhulanso chimodzimodzi kunena kuti tikufunira zisankho zathu zikhale zokomera munthu wina aliyense, ndiye kuti tonse tikakumane pa mavoti wina aliyense sapota wina aliyense akasankhe mtsogoleri yemwe akumfuna, ndiye kuti zimenezo ndi zabwino. Koma tikamakolezera kunena kuti mwangati mmene akumachitira ma actives athu a dziko lathu la Malawi amene amazitcha kuti iwo ndi omenyera Malawi, amangobwera ndi mikwiyo komanso olo kuti ayitanise mademo anthu samapita chifukwa kuti iwo amazionesera kuti ali achipani china chake, nde pomwe ma actives sayenera kuonesa mbali samayenera kuonesa mbali, amayenera kuyima pakati ndi pakati, ndi amene ndi ma actives, ndi zimenezo ndiye ndi chilungamo. Ndeno apatu akutiuza ona bwatu pere mnuzi kuti masapota a UDF sungani mwambo, pitirizani mwambo, komanso ife ndi amwambo ndikale amene timasatira chipani chimene chokoma cha United Democratic Front UDF. Yetu nde uthenga ndenu umenewu omwe abweresa ona bwatu pere mnuzi ya pa social media kunena kuti iwo akumana ndi aja amene a PC ya